Tartusse tagasi jõudes külastasime Tartu turuhoones tegutsevat osaühingut Saarepiiga ning küsitlesime osaühingu juhatajat Kalmar Kalinat. Mis ettevõttega on tegu? Meie ettevõtte Saarepiiga nime all on tegutsenud üle 6 aasta ja põhiliseks tegevuseks kohaks on meil olnud Tartu linn. Aga kus siis veel peale Tartu on müügikohad? Peale Tartu oleme avanud 3 aastat tagasi ka ju Rakveres. Ja ka seal on meid hästi vastu võetud. Kust nüüd see idee algus sai, siuke ettevõtte teha? Nagu ikka inimesed otsivad oma kohta siin päikese all, siis tuli ka mulle hetk, kus ma otsustasin ise hakata midagi tegema. Ja nii sai otsustatud, et see oli ka kokku asjade kokku langevus. Kas mitmekesise kaubavaliku tagamine on kerge või pigem raske ülesanne? Väga palju me toome siit kohalike kalu Lämmijärvest, Peipsijärvest, aga meil on ka tuttavad, siis, kes tegelevad seal Pärnu poole peal, Saaremaa ja ka loomulikult Euroopa. Et kõik siin osad kalad on ka tulnud kaugemalt Euroopast. Osaühingul Saarepiiga on hetkel müügikoht Tartu vanas turuhoones ja Tartu avaturul, lisaks Rakveres sentrumi toiduturul. Küsimusele tulevikuplaanidest vastab osaühingu juhataja Kalmar Kalina nii. Lähitulevikus jääme seotuks Eesti turuga. Plaanis on avada uusi müügipunkte üle Eesti ja teha ettevalmistusi oma tootmise alustamiseks. Lisaks küsisime, kas Kalmar Kalinal on mõtteid ühistegevusest Tartu hoiulaenu ühistu raames. Jaa, mul on olemas kontaktid juba. Me oleme juba suhelnud nende inimestega. Ja ma arvan, et meil on ühiseid kokku puute punkte, kus me saame siis olla mõlemale poole kasulikud. Vaatan, et olete liitunud ka Tartu hoiulaenust Eesti vekslitega, kas on ka juba vekslites osmas käidud? Kahjuks pean ütlema, et hetkel veel ei ole. Ootame esimest klienti.